Melajah awak atau raga. Learn parts of the body. Sirah. Head. Bok. Hair. Peningalan. Eye or eyes. Cunguh. Nose. Bibih. Mouth. Kuping. Ear or ears. Alis. Eyebrow or eyebrows. Baong. Neck. Tangkah. Chest. Basang. Stomach or belly. Jagut. Chin. Lima. Hand or hands. Lengen. Arm or arms. Siku. Elbow or elbows. Okay, now we learn the sentence. Tiang sakit sirah. I have headache. Bok tiangé suba lantang. My hair is already long. Peningalan tiang sepenan. Something in my eye. Cunguh tiang gedé. My nose is big. Bibih ia misi nasi. There is a rice on his mouth. Kuping tiang bongol. My ears can't hear anything. Alisné ia lucu sajan. Her eyebrows are so funny. Baong tiangé sakit. My neck is hurt. Tangkahné ia gedé. His chest is big. Basangné gedé sajan. The belly is so big. Jagutné lantang. The chin is long. Liman tiang selem. My hands is black. Lengen ia gedé. His arm is big. Siku tiang mapalu. My elbow hit something. Jeriji. Fingers. Kuku. Nail. Tundu. Back. Bangkiang. Waist. Tao. Thigh. Entud. Knee or knees. Batis. Feet or foot. Jit. Ass. Pungsed. Navel. Jenggot. Beard. Kumis. Mustache. Gigi. Tooth or teeth. Layah. Tongue. Jidat. Forehead. Okay, now another sentence. Jeriji tiang 10. I have 10 fingers. Kukuné singa lantang. The nails of the lion are long. Tundu tiang sakit. I have back pain. Bangkiangné rengkiang. The waist is slim. Paené putih. The thigh is white. Lututné sakit. The knee is in pain. Batisné bawak. The feet are small. Jitné gajah gedé. The ass of the elephant is big. Pungsedné daki. The navel is ugly. Tiang nyukur jénggot. I shave my beard. Kumisné uung. The mustache looks good. Tiang sakit gigi. I have toothache. Layahné ia nyelép. Sticking her tongue out. Jidatné linggah. The forehead is wide. Matur suksma. Okay, so that's it for today. I hope you like this video and let me know if there's something wrong or if you don't like it, give me your feedback.